Ирон бӕгӕныйы фестивалы ӕстӕм аз циндзинад хӕссы республикӕйы ӕмӕ фӕсарӕнты цӕрджытӕн. Йӕ аразджытӕ сты бӕгӕныфыцӕн компаниты къорд «Бавари» ӕмӕ нӕ республикӕйы культурӕйы министрад. Фестиваль азӕй-азмӕ парахатдӕр кӕны. Саразынц ӕй ирӕттӕ кӕм цӕрынц, уыцы бӕстӕтӕй бирӕтӕ. Ацы бонты уыд Брюсселы дӕр. Архайдтой дзы Францийы, Бельгийы ӕмӕ Голландийы цӕрӕг ирӕттӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой бӕгӕны фыцынӕй. Хуыздӕр бӕгӕныфыцӕгыл банымадтой Арчегкаты Зӕлинӕйы. Дыккаг бынаты аккагыл банымадтой Мысыккаты Азы, ӕртыккаг бынат та райста Сӕлбиты Ларисӕ. Уый йӕ бӕгӕныйӕн этикеткӕ дӕр йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта. Фестивалы фӕлгӕты ма арӕзт ӕрцыд ирон национ хӕринӕгты равдыст. Алкӕй бон дӕр дзы уыд саходын. Фестивалы аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕтты ӕрбангом кӕнынӕн. Кӕддӕриддӕр сӕ никуы фӕсмон фӕкӕной, ахӕм ахӕм хъуыддӕгтӕ кӕнынц уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ уый у нӕ ӕгъдау ӕмӕ кӕддӕриддӕр не гъдау домбайдӕр куыд кӕна, ахӕм ӕмӕ цард раттӕд ӕмӕ чидӕриддӕр бацыд, уыдоны номӕй йын арфӕ кӕнӕм, дзӕбӕх куыд уа, йӕ хъуыддӕгтӕ дзӕбӕхӕй куы цӕуой, ахӕм ӕмцау раттӕд. Афтӕмӕй абон тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ ам сӕмбӕлдысты, Белджийы чи цӕры, уыдон се ппӕтӕн дӕр сӕ бон бацӕуын нӕ уыд, фӕлӕ чи ӕрбаци, уыдон ӕмӕ бузныг. Махӕн тынг ӕхсызгон у, ӕмӕ кӕддӕриддӕр рох куы нӕ уа ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр рӕтты куыд уа ацы хъуыддаг, ахӕм ӕмӕ цау раттӕд.